Hi guys, we're here at Panglong. Hello, it's nice here. This is my party girl. Meanwhile. Wow. Happy birthday, Leon! What you doing? I'm cooking. Ano ni Katinsin, lalakaw ang simbong ang paurang, ang akuha. Dire mo ah, wag kaya mo. Uy, di na yaha. Uy, di na yaha. Uy, kada kigking nagikan. Huh? Uy, kumakay ibuhat. Yes. Hi guys, nakita na yung mojito. Yan. Mojito. Hey guys. Ako ang POV ah. Game. Ako, nagpasalamat kami. Huh? Ganarang pa! Okay, okay. Sige na, message ba?
Okay na to. Okay. Happy birthday to you. Okay na to. Sige, okay na to. Pwede na ang reason. Itatranaw ka puya ni mo. Asa. Gimaw. Hello. Doray. Okay mo kita. Asa yung inom? One. Asa? Ayate, hi. Sabay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you guys. Mana? Yes, kuya. Oy, kauwi lang kuya. Oh my God. Dumang kuya na inidiri. Oh my God. Hi, girl. Oh, yeah. Whatever. I don't care. Yeah, sa'yo, message na ko yan. Kaya, kani. Message na ko rin mo. Wala kasi yan. Inano siya ka buhilak siya mo siya daw. Liyara siya buhilak. Si ate lang. Kasi message mo yan. Huh? Ay. Ayan. Uy! Stage! Fuck. Okay. What's up? Dali. Tatanong niya. Ikaw. Message para nimo. Kanang Althea. Wait, sa ipusa ka. Ipusa ba? Althea kanang love you. Ah! Kanang may gumon. Mana. Sige na, sige. Message. Di mo. Yeah, for me. Ang akong message yun. Naday sweldo. Ay. Okay. Pagdali, uy. Message mo. Pagdali doon mo kayo. Message. We are boring people. Sabi. Okay. Message naman ako. Hi, message. Okay, Carl. I'm Namuha ko kikikilig ko. Hi, miss. What if ang best friend kay more than Are a you friend? single? Hindi na ka. Pwede na. Pwede na ipangkin. Sige na. Pwede ka na. Okay, kayo na. Happy birthday. Mic. Happy birthday, I love you. Yeah! Okay, for my bang album. Nag-search mo siyang message. I did. Message. Happy birthday, Yang. I love you. Happy birthday. Happy birthday, Dai. Kita. Happy birthday, Yang. Thanks for loving kids. Happy birthday. Quack.
Happy birthday! Tangina mo. Okay, kaya. Happy birthday. Ikaw, be. Happy birthday. Dali ka, dali ka. Happy birthday, Nilda. Happy birthday to you. May, isang message niyo muna ako, May. Mga namin, hilak na kami. Kuya, message for me. Ikaw. Birthday, Talia. Thank you. Salamat sa inyo. Ay, wala pa tayo. Sige. Ay! Amin ako kung ano yung message. Ay, sige. Kamu doaya. Goya. No, message ya. Dali ya. Dali. Birthday, hope na kayo. Malipayon na naman lawa. Ikaw ya. Ayaw po kita na. Ay, wala pa. Ikaw ya. Ya, sabi mo message. Tia Joy, besar. Tak bubuhay pa kasi. I love you. Okay guys, thank you. Message ba, message? Message nila? Ayaw magtanaw ka, message nila doon. Thank you, guys. Thanks sa pag-ani. Thanks sa pag... Thanks sa pag... Mag. I just want to say thank you sa akong mga friends and especially sa akong cousins na Quack. Quack.